onane na ne chiere kingo ripota rigata seni Candice TV kurwase county ya Kisii iridhariane Brighton Makoli. Omuseneta wa kaunti ya Kisii Professor Sam Ongeri nigo aterubne kiama kia DAP Kenya nigo kiraro ikyo kibwate abarwanirira bebirogo au anene kurwase kaunti ya Kisii ukwana chinga kiechyo niga aterubne retabwati bo bisabonde bwansi na engineer Josiah Manga uyo achorete koba omokonyoye uyobete gakunganya guchiase kiama kia UDA oroboti rwase nchira yobo imeni gotwargana inumuri kyeto Mildred Mumanyi. Kobono atigaire amatuko atano oka elio bochori gochio gokorekana ni gobono abana siasa bagendete kweroberia elio gochikoba ababui asebono ekemina negetindi kiarolekanire asekero gokyo bogavana ime county ya Kisii. Oyo kobolia ekerogo kyobo gavana gwetera ekiama gya DAP Kenya Professor Sam Ongeri ni gobono atebire eretari nabo babonde bwensi na ende nare tayari gochikoba omubui ase agikeire chingwana nga utigire kobolia ekerogo ekyo na yani gagocha ekero omokonyo ye engineer Josh Maga anganyete kurwa ekiama ekyo na gosoa ase ekiama kya UDA. Ekiama retaro timanyetinki lakini ngitoro kinda batebie chikura no tore pakoma elio no ndede beime na baba mento bonse no barede beime pakoma elio nande tiante beiga chikura chubo governor omuntu ole main contender ni governor olionde igare a running mate aso konya ase bintu binebiga na igure ogwatoranga ngona eguchibesa nkagendo simbarati ntwana gukwana simbarati ntwana gukwana nonde bwensi na ande njiteri muntu rabe kugurwe kabireyo tindi raisi kabireyo ngana imo kingende njino mogaka Waigo abakobolia ebirogo au wetera ekiame kyo na baroboni go barure ebirengereri byabo kubwaterana nengane yo asebo igobe yakira ekoko ngocha uni institution nabantu babo getutu cyake togoteba ngantu Professor Sam Ongeri to wakirekura. He is the most qualified nero bwate kwende kingiya kisera kingiya kigo cyokwanya abantu baito ba Kisii County. Igon tokurumaega yo mwaka Professor Ongeri tochake gwetana na tokuriye ebintu binde especially kuri muntu okoenda UDA ere isiko ya serikali ya 2022 igobono tuli buya twabagusi sometimes sinyomba ngo twarakire emigogoro hao ekero mama atamire tata tarigo tamanere ande twarore tato minto gabu nabagusi utigaire na into gaiga bono no tore maiga yae stariki kianda tomobeka be gavana yaito areta magendero gusi ese county ya Gusii. Jacqueline Karani oyokoria ekerogo kyobo woman rep nere nigo asabire chikura chomorembe Chion speech 45 Kisii kamuranje twabasabire muchore mwake chikura soboto ereru egere tunyare ko batogo chiguikirania amagania itu asogo chora barai kubwa mono Raila Amolo Odinga so office abaga neria maya yingo reporter ya egetaseni Candice TV